İyi günler şifalı izleyicileri. Bugün sizin için erişte ev makarnası yapacağız. Bunun için 3 kilogram un ve 12 adet yumurta kullanıyoruz. 2 su bardağı süt, alabildiğine su ve isteğe göre de tuz kullanacağız. Evet, şimdi hamurumuzun hazırlanışı aşamasında yumurtalarımızı çırpıyoruz. Evet, yumurtaları çırptık, sütümüzü de ilave ettik. Yumurta ve sütümüzü çırptıktan sonra unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Evet, suyumuzu da ilave ediyoruz. Evet, hamurumuzu bir miktar tencerede yoğurduktan sonra tahta sininin üzerine döktük. Daha rahat yoğurmak için. Evet, hamurumuzu gördüğünüz gibi içerisinde un kalıntısı kalmayacak şekilde uzun süre yoğurduk. Sert bir hamur oluştu. Şimdi kesme işlemine gerçekleştiriyoruz. Hamurumuzu evet, şu şekilde makinemize yerleştirdik. Hamurumuz daha düzgün bir şekilde çıkıyor. Evet, 16 adet bezemizi makinamızdan düz kısmından 2 kez geçirdik ve hamurlarımızı unladık. Şimdi kesme işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, hamurlarımızı bu şekilde uzunluğunu kendi isteğimize göre ayarlayarak kesiyoruz. Hamurlarımızı bu şekilde hepsini eşit aralıklarla kestik, üst üste koyarak. Şimdi makinamızdan geçiriyoruz. Evet, eriştelerimizi kesmek için böyle bir makinamız yoksa şayet elde de kesebiliyoruz. 5-6 kat hamurumuzu ince bir şekilde üst üste yerleştirdikten sonra bir bıçak yardımıyla ince çubuklar şeklinde bıçak yardımıyla da kesebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi eriştelerimizi bir sofra bezin üzerine serdik ve kuruyana kadar böyle bekleteceğiz.